Di'ak, atu atualiza tan ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun militante sira, simpatizante sira hotu, ema rihun ba rihun kontinua entuziazmu hein ezekutivu partidu CNRT ninian, iha oras ida ne'ebé mak determina katak oras tuku 2, nu'udar oráriu komísiu nasionál. I ajenda loron ohin, 18 de maio 2023, nu'udar ajenda komísiu nasionál ba dala ikus partidu CNRT nian iha a nivel nasionál, enkuantu Dili nian monu iha kapitál Dili. Nafatin informa ba haree-na'in sira hotu katak oras ne'e daudaun prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, ho ninia estrutura hakbesik an daudaun mai iha fatin komísiu Tasi Tolu, Dili. Di'ak, atu atualiza nafatin ba maluk haree-na'in sira katak situasaun atuál iha Tasi Tolu, Dili, ita haree katak militante simpatizante husi partidu CNRT okupa ona espasu maioria. Ita haree katak pista iha Tasi Tolu nakonu tiha ona, maibé atualidade ne'ebé iha katak militante simpatizante sira kontinua nadodon mai iha Tasi Tolu. Hein katak minutu hirak tan ezekutivu partidu ninian sei to'o iha ne'e hodi hahú komísiu nasionál partidu ninian, hodi ko'alia direta ba militante simpatizante sira-nia programa no polítika partidu nian ba tinan 5 mai. Di'ak, atu atualiza katak ida-ne'e mak situasaun atuál entrada Tasi Tolu. Husi ne'ebé ita haree katak militante sira kontinua balu hola parte iha Tasi Tolu, hodi hamriik hela iha ai-maun sira, seidauk tama iha pista. Mezmu ke pista Tasi Tolu oras ne'e nakonu tiha ona, maibé militante sira kontinua hakbesik an mai iha fatin komísiu nasionál ba dala ikus nian, ba loron ikus nian iha 18 de maio loron ohin. Nafatin ita asiste husi ita-nia matan katak iha ita-nia oin ita haree militante husi partidu CNRT kontinua rabat mai ho kareta, kamioneta, motorizada no transporte privadu sira. Enkuantu maioria mós la'o ain daudaun tama mai iha fatin komísiu ninian. Enkuantu iha estrada boot, estrada protokolu, ita haree katak kamioneta sira kontinua forma nafatin hodi hatún militante sira tama mai fatin komísiu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, katak ida-ne'e mak situasaun atuál, atualiza nafatin ba ita-boot sira katak pista, fatin ne'ebé hodi halo komísiu, nakonu tiha ona, maibé entrada husi militante simpatizante sira-ne'e kontinua mai. I situasaun hatudu katak ema barak komesa okupa fatin iha Tasi Tolu laran, no mós sai to'o estrada boot ita haree katak nakonu, transporte públiku sira mós oras ne'e daudaun tama hotu iha ne'e. Ita haree katak ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste kontinua presta servisu hodi fó seguru ba atividade loron ohin. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun atuál iha estrada protokolu hodi hein hela ezekutivu partidu ninian. I militante rihun resin mak oras ne'e entuziazmu hela hodi hein Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar prezidente partidu CNRT. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun atuál, atualiza ba ita-boot sira husi Tasi Tolu Dili, katak iha marxa ida husi merkadu Tasi Tolu ninian atu hakat mai iha fatin komísiu. Ita haree katak iha marxa ne'ebé posibilidade hola parte husi ezekutivu partidu ninian, Kay Rala Xanana Gusmão ho estrutura tomak. Parese. Ita hatene katak iha Tasi Tolu Dili, atualiza nafatin ba ita-boot sira katak militante simpatizante partidu CNRT ninian trava ezekutivu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão iha dalan, obrigatóriu tenke la'o ain tanba masa rihun resin mak hasatan hela iha dalan. I hanesan ita haree katak oras ne'e daudaun masa entuziazmu tebetebes hodi hasoru ezekutivu partidu CNRT. Di'ak, atu atualiza ba ita-boot sira katak joven rihun resin maka halai iha karavana ida-ne'e hodi akompaña prezidente partidu CNRT. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Tasi Tolu. Atualiza nafatin ba haree-na'in sira kanál televizaun Timor Post katak líder másimu husi partidu CNRT oras ne'e daudaun iha ona Tasi Tolu. Maibé seidauk bele besik ba iha fatin komísiu ninian tanba militante rihun resin maka hasatan iha dalan klaran hodi balu la'o ain no ba akompaña ho motorizada. I tuirmai ita sei akompaña prezensa líder husi partidu ida-ne'e iha Tasi Tolu. Di'ak. Kota nomor hira? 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 Di'ak, maluk sira, atualiza nafatin ba ita-boot sira katak prezensa líder másimu partidu CNRT atraza uitoan. Tanba akontese engarrafamentu maka'as iha fatin komísiu ba to'o Merkadu Tasitolu. No mós posibilidade bele to'o iha rai kotuk no mós rotunda estátua Prezidente Nicolau Lobato. Tanba ne'e maka prezidente partidu CNRT to'o tarde uitoan iha fatin komísiu. I akontese atrazu ida-ne'e tanba militante rihun ba rihun maka konsentra daudauk hakbesik an mai iha Dili. Aleinde kampu pista CNRT iha Tasitolu nakonu tiha ona, maibé ema rihun ba rihun kontinua rabat mai Dili. Iha ita-nia oin ita haree katak karreta, kamioneta sira prenxe ho ema nakonu. Ita haree katak militante simpatizante sira ho entuziazmu haklalak, hakbesik an ba Tasitolu. Di'ak, atualiza nafatin ba ita-boot sira husi Tasi Tolu Dili katak engarrafamentu demasiadu, ita bele dehan katak hahú husi uma adat Tasi Tolu bele bá to'o iha estátua Nicolau Lobato. Tanba ita haree katak oras ne'e daudaun transporte sira ne'ebé movimentu mai labele halai ho narsá tanba akontese engarrafamentu ka macet iha dalan protokolu hahú husi uma adat Tasi Tolu bá to'o iha merkadu Tasi Tolu ninian, no mós liu bá to'o iha rotunda estátua Prezidente Nicolau Lobato, mós bele bá to'o iha Timor Plaza ninian. Estátua Prezidente Nicolau Lobato, mós Bele, bele. Di'ak, tanba akontese engarrafamentu, ita haree situasaun ne'ebé ita la prevee katak posibilidade prezidente partidu CNRT hola husi dalan sorin. Tanba ne'e mak ita haree movimentu masa komesa halai ba konsentra hodi hasoru prezidente partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão. Oh, seidauk. Maluk sira haree-na'in sira, posibilidade ida-ne'e maka pozisaun prezidente partidu CNRT ninian ne'ebé maka rabat daudaun mai iha Tasi Tolu. Selfie, selfie. Oh. Louder. Ya, atu atualiza nafatin ba ita-boot sira maluk haree-na'in sira iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Katak atualmente, minutu ida-ne'e, prezidente partidu CNRT ninian hakbesik an ba fatin komísiu iha Tasi Tolu Dili. I hanesan ita hatene katak ohin ajenda nasionál partidu CNRT nian hodi termina komísiu. Di'ak, dala ida tan atu informa ba ita-boot sira katak loos duni prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, rabat daudaun ona mai iha Tasi Tolu. Ita haree katak militante rihun ba rihun, inklui ema boot, ema adultu, labarik sira mós akompaña prezensa partidu CNRT ninia prezidente ne'e. Hanesan ita haree husi dook katak prezidente partidu CNRT sa'e iha nia kareta, nia konsege hamriik husi kareta nia klaran kapó ninian, hodi kumprimenta no hase'e militante sira ne'ebé maka hein hela nia desde ohin meiudia. No, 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 ó kawal nia ba. No, no, ó kawal. Ó asegura nia. Di'ak, ida-ne'e maka prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, iha ona ita-nia fatin. Prezidente Partidu CNRT rabat daudaun ba fatin komísiu ninian, distánsia por volta metru 100. Militante rihun ba rihun kontinua entuziazmu halai hodi akompaña viajen prezidente CNRT ninian ba fatin komísiu. Di'ak, hanesan ita asiste katak prezidente Husi nia leten oras daudaun, komísiu.